Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес радиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэ Акъылыр уасэншэщ, гъэсэныгъэр гъунэншэщ программэр. Псоми ди зэхуэдэ гукъеуэщ адыгэбзэм и ӏуэхур. Арами, ди гукъеуэ зэхуэтӏуатэу дыпсэукӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Апщӏондэхукӏэ щӏэблэм ялъыдгъэсын хуей лъэпкъыбзэ лъабжьэр тӏасхъэ хъунущ. Ди нобэрей лэжьыгъэращ зэлъытар бзэр къызэрызэтенэнур, армыхъумэ тхьэусыхэракъым. Абы папщӏэ радиом и эфир дакъикъэхэм деж зэман-зэманкӏэрэ къэтт ди гугъэщ адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэм къыщагъэсэбэп ӏэмалхэр, ӏуэху бгъэдыхьэкӏэхэр. Апхуэдэ гуащӏэ зэӏэпыхыр сэбэп яхуэхъуну къыдолъытэ адыгэбзэм хуезыгъэджэн щӏэзыдзагъащӏэ егъэджакӏуэхэми, куэд щӏауэ бзэм елэжьхэми. Ди гуапэщ фи ӏэмалыщӏэхэмкӏэ фыкъыддэгуашэмэ, ди дэӏуэгъухэм я пащхьэ фи зэфӏэкӏхэр ифлъхьэну фыхуэушмэ. Апхуэдэу япэрейуэ дэ зыхуэдгъэзащ Хьэбэз курыт еджапӏэм адыгэбзэмкӏэ щезыгъаджэ Акъ Софье. Мис мыпхуэдэщ ар и гупсысэхэмкӏэ къызэрыддэгуэшар. Сэ адыгэу дунейм сыкъызэрытехъуам папщӏэ, Алыхьышхуэм шыкур хузощӏ, сыту жыпӏэмэ ди адыгэ лъэпкъыр къулейщ хабзэ дахащэхэмкӏэ, адыгэбзэ гурыхьымкӏэ, жэнэт лъахэмкӏэ. Псом япэр арщи, ди цӏыху дыщэхэмкӏэ. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыр и бзэращ, и хабзэращ. Сыту гуапэ адыгэу ущытыныр. Сэ тхыгъэ куэд щӏэзджыкӏащ си лъэпкъым теухуауэ. Ахэр куэду къыщызгъуэт ди библиотекэм деж. Адыгэм и гъащӏэр гугъуу щытми, и напэр псом япэ иригъэщу къекӏуэкӏащ илъэс мин бжыгъэкӏэ. Атӏэ нобэ дауэ щыт си лъэпкъ уардэр? Сытым тет ди бзэм и ӏуэхур? Дигу щӏэныкъуэн ди куэдщ. Псалъэм папщӏэ, зэман гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сэ сыщыӏат Налшык адыгэбзэмкӏэ семинарым. Абдежым къэбэрдейхэми адыгейхэми щыжаӏауэ щытащ адыгэбзэ емыджа адыгэ сабий ямыӏэу. Уеблэмэ, Мейкъуапэ къалэм деж адыгэбзэ щрагъэджэну щӏэлъэӏуу урыс сабийхэр къалэм егъэджэныгъэмкӏэ и къудамэм лъэӏу тхылъ щӏалъхьэу. Дэри нобэ иужь дитщ ди сабий псори анэдэлъхубзэм едгъэджэну. Пэжыр жыпӏэмэ, Зэгуэрми адыгэбзэ емыджа сабийр адрейхэм ядэхъуу ебгъэджэныр тыншкъым, ауэ сабийр хуейуэ щытмэ, егъэджакӏуэмрэ адэ-анэмрэ къыдэӏэпыкъу къудеймэ, псори къыдэхъунущ. Иджы егъэджакӏуэ псоми ягу щӏэныкъуэ сыхьэт бжыгъэм сытепсэлъыхьыну сыхуейщ. Адыгэбзэмкӏэ етхуанэ, еханэ классхэм я тхылъхэр трагъэпсыхьащ тхьэмахуэм сыхьэтиплӏкӏэ адыгэбзэр ирагъэджыным. Къыдэзыгъэкӏыр сытым щыгъуи дыкъыдэзыхыж ди лъэпкъэгъухэу къэбэрдейхэращ. Ди деж къыдатыр сыхьэтищ къудейти, егъэджакӏуи еджакӏуи гугъу дыдехьт. Ноби гугъапӏэ щӏагъуэ къыдаткъым, етхуанэ классым хэс сабийхэм тхьэмахуэм деж сыхьэтиплӏым хухаха ӏыхьэхэр сыхьэтитӏкӏэ дджын хуейщ адыгэбзэмкӏэ, литературэмкӏэ, сыхьэтитӏым дджыуэ щыта псори зы сыхьэткӏэ зэдгъэщӏэн хуейуэ къагъэуващ. Сыту пӏэрэ дызыхуэкӏуэр? Ди нэхъыжьхэм псэкӏэ гугъу дехьу тхузэрагъэпэща анэдэлъхубзэм, литературэм, щӏэблэр дедгъэхьэхын папщӏэ дэ диӏэн хуейщ абы хурикъун зэман. Псалъэм папщӏэ, тхылъым тегъэпсыхьауэ грамматикэмкӏэ сыхьэтиплӏ, литературэмкӏэ сыхьэтитӏ. Абы адэкӏэ адыгэбзэмкӏэ езыгъаджэ егъэджакӏуэр куэдкӏэ нэхъ гугъу йохь дерсыр нэхъ щӏэщыгъуэ зэрищӏын ӏуэхугъуэхэр къигъуэтынымкӏэ. Адрей предметхэмкӏэ щыӏэщ учебник-навигаторхэр, интернетыр сэбэп мэхъу. Сэ арэзы сытехъуэтэкъым си лэжьыгъэми, зэпымычу сылъыхъуэт сэбэп къысхуэхъун ӏэмалхэм. Сурэт, иллюстрацэ згъуэттэкъым езгъэдж тхыгъэхэмкӏи, сурэтыщӏ Мамхэгъхэ Гуащэмыдэ селъэӏуащ къыздэӏэпыкъуну. Алыхьышхуэм и гуащӏэм и хъер зригъэлъагъун а бзылъхугъэ ӏэкӏуэлъакӏуэм и ӏуэху къигъанэри, Гуащэ, дэ дызэреджэр аращ, Щоджэнцӏыкӏухэ Алийрэ Уэхъутэхэ Абдулыхьрэ я тхыгъэхэм теухуауэ иллюстрацэ тхуищӏащ. Ахэр ноби сэбэп къысхуохъу. Дэ хуабжьу щӏэгъэкъуэн къытхуэхъуфынут. Дэ хуабжьу щӏэгъэкъуэн къытхуэхъуфынут ди сурэтыщӏхэр а ӏуэхумкӏэ. Апхуэдэ къабзэу фӏыт ди артистхэр къеджэу дджы тхыгъэхэм ди еджакӏуэ цӏыкӏухэр щӏэдгъэдэӏутэмэ. Радиом иӏэнкӏэ мэхъу Акъхэ Мухьэрбэч къызэджэу щыта таурыхъхэр. Абыхэм сабийхэр дихьэхыу щӏэдэӏуфынут. Къэбэрдейм, Шэрджэсым я артист гупхэм ягъэува спектаклу хъуам видео трахауэ щыӏэнкӏэ мэхъу. Абыхэм ящыщу программэмкӏэ бджым сабийр ебгъэплъыфмэ, сыт и уасэт? Пэжщ, а дунейпсо бэджыхъым пасэрей, нобэрей уэрэдхэр, фильм гуэрхэри, спектакль пычыгъуэхэри щыдогъуэт, ауэ абыхэм арэзы дыдэ уащӏкъым. Абы адэкӏэ сабийр адыгэбзэ емыджэмэ, ар къэтэджынущ бзэми хабзэми фэ иримыплъу, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ лъэпкъым и къуэпсыр уи быным къыпыпчынущ. Ауэ сытми жиӏакъым Паустовскэм, цӏыхум узэрыщыгугъ хъунур кърипщӏэфынущ, ар и анэдэлъхубзэм зэрыщытыр къапщӏэмэ, жоуэ. Пэж дыдэу бзэм епцӏыжыныр хуэдэщ уи щхьэр къэбгъэпцӏэжыным. Елбэдхэ Хьэсэн жиӏауэ щытащ, уи бзэм елъэпауэр уи псэми елъэпэуэфынущ. Бзэмрэ псэмрэ зэтохуэ жоуэ. Тыркум и деж япэм адыгэбзэмкӏэ псалъэу хуадэтэкъыми, я унэ лэжьыгъэр здащӏми тегъэпсыхьауэ тыркубзэмкӏэ сабийхэр зэпсалъэт. Анэшхуэр абыхэм яупщӏащ зэрызэпсалъэ бзэр зихуэдэмкӏэ. Сабийхэм жаӏащ, Тыркубзэкӏэ допсалъэ, нанэ, адыгэбзэкӏэ дыпсалъэу ядэкъыми. Анэшхуэм жиӏащ, жи, Тхьэ уи бзэр пӏэпызыхым уи псэри пӏэпихыным, жери. Мы зи гугъу сщӏыр къызыхэсхар Ширдийхэ Маринэ и тхылъ Тыркум щыпсэу адыгэхэр жыхуиӏэращ. А тхылъ дыдэм деж Маринэ щетх Токъмакъ Джахьид жиӏа псалъэхэр, Сабиигъуэм епхауэ зы гукъэкӏыж ӏэфӏ сиӏэкъым. Хуабжьу ткӏийуэ даӏыгът, къыдгурымыӏуэр анэдэлъхубзэкӏэ дыпсэлъэну дыщӏыхуимытырат. Унэм адыгэбзэкӏэ дыщыпсалъэу къыткӏэщӏэдэӏухьым зэхихмэ, пщэдджыжьым еджапӏэм дыщаубэрэжьт. Иджы адыгэбзэкӏэ упсэлъэну ухуитщ, Ауэ псэлъэн ягъуэтыжкъым. Илъэс бжыгъэ куэдкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сэ седжауэ щытащ Щыблэ и цӏэу адыгэ газет Мюнхен къыщыдагъэкӏауэ. А газетым деж адыгэу дунейм тетыр къыхураджэт, зэкъуэувэу, Къущхьэ Догъуэн тырку хьэпсэм кърагъэкӏыжыну. Сытыт Догъуэн ищӏар? Ди къэралым ираха тхылъ, кассетэ, журнал къыщагъуэтат и унэм. Адыгэбзэкӏэ тхылъ еджат, уэрэд едэӏуати, илъэсий къытралъхьэри ягъэтӏысат. Уи анэдэлъхубзэм папщӏэ узыгъэтӏысыр генерал Засс лӏыукӏым илэжьахэм сыткӏэ къыщхьэщыкӏрэ? Тӏури лъапсэрыхщ. Тыркум деж ди лъэпкъэгъу мелуан бжыгъэм адыгэбзэр яӏурылъыжкъым нобэ. Хамэ къэрал щыпсэум залымыгъэкӏэ бзэр ӏэщӏагъэхуамэ, ар лъэпкъ гукъеуэ ирокъу, ауэ и лъахэ щыпсэу адэ-анэм я быным адыгэбзэ ирамыгъэджмэ, ар гукъеуэ тӏуащӏэщ. Сыту жыпӏэмэ, бзу пэтрэ и шырым и бзэр ӏурелъхьэ. Ауэ сытми жаӏакъым, бзэр лъэпкъым и псэщ жоуэ. Е бзэншэ лъэпкъыр псэншэщ жоуэ. Жаӏэ зыгуэрхэм ди бзэр мы илъэс щэныкъуэм кӏуэдыжыну ялъытэ бзэхэм яхэту, Алыхьым жимыӏэкӏэ ар къэхъуну, ауэ дэри хьэрычэт гуэр тщӏэн хуейщ. Урыс псалъищэ къэскӏэ плӏыщӏыр хамэбзэм щыщу ялъытэ. Атӏэ, сыту пӏэрэ дэ тщӏэгузавэр урыс псалъэ гуэрхэр ди бзэм къыхохуэ жытӏэу? Уеблэмэ апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ бзэм зиужьу ялъытэ бзэм елэжь щӏэныгъэлӏхэм. Зы илъэс гуэрым ди еджапӏэм къедгъэблэгъауэ щытащ Ахъмэтхэ Мухьэдин, тхакӏуэ ныбжьыщӏэхэр и гъусэу. Абы а пщыхьэщхьэм къыджиӏэжат мы хъыбарыр. Дэ Тыркум дыщыӏэу хьэщӏэщым щӏалэ гуэрхэр ныкӏэлъыкӏуащ. Абыхэм къыджаӏащ къакӏухьурэ Тыркум адыгэу исыр къызэрабжар. Ди къуэшхэм яжефӏэж мы къэралым адыгэу мелуаниблрэ ныкъуэрэ дызэрисыр, жаӏащ щӏалэхэм. Ар Тыркум щыкӏуар минрэ щибгъурэ блыщӏрэ щырэ гъэрат. Абы лъандэрэ илъэс плӏыщӏ нэс текӏащ. Мелуан ныкъуэ нэхъ хэмыхъуауэ пщӏыми, ар мелуаний хъуфынущ. Хэкужьым щыпсэухэм къэрал тхущӏым исхэр хэбжэжми, Алыхьышхуэм ирещӏи, дыхъуну къыщӏэкӏынщ мелуанипщӏ, ауэ жагъуэ зэрыхъущи, цӏыху бжыгъэм сыт и мыхьэнэж? Бзэр тӏэщӏокӏ, Тыркум тырку щохъуж ди лъэпкъэгъухэр. Илъэс щитху, илъэс минкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Идаррэ Редадэрэ я гъусэу Урысейм куэшахэм лъэпкъ пщӏищым щӏигъу къатехъукӏати, ахэр псори яхэшыпсыхьащ урысхэм. Ноби ди щӏэблэр мэкуэш Москва. Нэхущхэ Мухьэмэди жиӏауэ а къалэр дэркӏэ зэманэщ, ди къэралым и щыхьэрщи, зэманынэпӏэсщ, гуауэу къытхущытхэщи. Сэ хуабжьу сигу ирихьащ Мафӏэдзхэ Сэрэбий и рассказ Анэдэлъхубзэ жыхуиӏэр. А рассказым хьэт-хьэту жриӏащ Зырамыку дадэм ди адыгэбзэр гугъуу, пхъашэу, уеблэмэ зыми зэримыпэсыж бзэр дэ къытлъысауэ. Зырамыку дадэм ар хуидакъым. Адыгэхэр хьэту, жьырытэджщ, жыджэрщ. Сэ си фӏэщ хъукъым бзэхэр щагуэшым щыгъуэ ахэр хэжаеу нэхъ бзэ гугъуу псоми зэрамыпэсыр къалъысауэ. Уеблэмэ сэ си гугъэмкӏэ псом япэ нэсу бзэхэм зэдахэдагъэнщ ди лъэпкъыр. Уеблэмэ сэ си гугъэмкӏэ псом япэ нэсу бзэхэм хэдагъэнщ ди лъэпкъыр. Бзэр зэрыпсалъэ ӏэмэпсымэ къудейкъым, ар ди лъэпкъым зэрызихъумэж ӏэмалщ. Ар нэгъуэщӏхэм тыншу яхузэгъащӏэмэ, тыншу къащтэмэ, къыпхэпшэхъуэнущ. Ар хъарзынэщ фӏыуэ ягу илъмэ, бзаджагъэ къыпкӏэлъызэрахьэну щытмэ-щэ? Дэ иджыри къэс лъэпкъыу дызэтезыӏыгъар ди бзэмрэ ди хабзэмрэщ. Ди хабзэри хабзэ щӏэхъуар ди бзэращ. Къытевгъуатэт мы дунейм нэгъуэщӏ гуэрхэр адыгэм хуэдэу жиӏэфыну, кхъуэхъужьым кхъужьеижьым и лъабжьэр пэбжьэкӏэ къретхъу. Щыӏэ апхуэдэ? Щыӏэкъым. Хужыӏэми, нэгъуэщӏ лъэпкъым къыхэкӏам ар зэрыжиӏэнур бзэмыӏущ. Псалъэм папщӏэ, кхъуэхъужьым кхъужьеижьым и лъабжьэр пэбжьэкӏэ къретхъу. Ар адыгэбзэ сытми, апхуэдэ. Хамэ цӏыхур къэцӏыхугъуей. Дыдейхэм, дэ тщыщхэм нэгъуэщӏыбзэ зрагъащӏэмэ-щэ, гъэпсалъэ, хамэ уэрэд жегъэӏэ, къахэпцӏыхукӏынукъым, сыт щхьэкӏэ, дэ ди бзэгум и зэфӏэкӏращ ар зи фӏыщӏэр. Ар диӏэу кӏуэцӏым зы плӏанэпи зы дурэши къимыгъанэу доӏэбэри дызыхуей макъхэр къегъэщӏ, ди бзэ дахэр ди щӏэблэм ӏурытлъхьэжыну ӏэнэмэт зыхуащӏар дэращ. Ӏэнэмэтым гъейрэт ухуэмыхъу, жеӏэ адыгэ псалъэжьым. Бзэми хабзэми зыри хэмыщӏу щӏэблэм еттыжыныр нобэ ди пщэрылъщ. Сыту жыпӏэмэ, си лъэпкъым и анэдэлъхубзэр и щӏэблэм уэсяту къыхуигъанэурэ илъэс мин бжыгъэхэм къыкӏуэцӏрихащ. Нобэ дэ къытлъыса адыгэбзэм, дауи, ди щӏэблэр фӏы дыдэу ирипсалъэкъым, шынагъуэ щыӏэщ бзэм хэщӏыныгъэ игъуэтыну, зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Нартхэр тхылъыр гъуэтыгъуейт, ауэ абы къыпэмынэу цӏыхухэм ар щӏаджыкӏт, зэӏэпах-зэӏэпалъхьэу. Нобэ а эпос гъуэзэджэр адыгэ унагъуэ куэдым илъщ, арщхьэкӏэ я щӏэблэр абы емыджэми, ар зыми къыфӏэӏуэхукъым. Нартхэр ди щӏэблэмкӏэ университетщ. Фӏы дыдэт ар псоми ди сабийхэм едгъэщӏэфтэмэ. Ди адыгэбзэм и ӏукӏэр псэм йохуэбылӏэ, гум хохьэ. Сфӏэгъэщӏэгъуэну бзэм ехьэлӏа хъыбархэр, усэхэр щӏызоджыкӏ. Сигу къинэжащ Иорданым щыщ тхакӏуэ Шупашэхэ Джэудэт и усэ цӏыкӏу Сэ сыадыгэщ жыхуиӏэр. Хуабжьу согъэщӏагъуэ Джэудэт адыгэгуу, адыгэпсэу хамэщӏым зэрыщагъэсэфар. Мы усэ цӏыкӏур сабий псоми зрагъащӏэ хъунущ, Сэ сыадыгэщ. Сэ сыадыгэщ, мыр сигущ, мыр си ӏэщ, мыр си лъэщ, мыр си псэщ, си псэр пытыху, си гур къеуэху, Си лъэр зекӏуэху сыхуэпсэунущ адыгэм. Ди лъэпкъым и бын гъэсэкӏэм куэд хэлъщ. Унагъуэ псоми яӏэу къекӏуэкӏащ хьэщӏэщ. Хьэщӏэщыр щӏэблэм хуэхъут еджапӏэ нэхъыщхьэ. Хьэщӏэщ димыӏэжми, ноби диӏэщ хьэщӏэщкӏэ уеджэ хъуну пэш щхьэхуэ. Абы урыс псалъэ залкӏэ доджэ. Мы пэшым щӏэтщ унагъуэм и унэлъащӏэ хьэпшыпхэм я нэхъыфӏыр. Мыбдежым къыщрагъэблагъэ хьэщӏэхэр, щрагъэкӏуэкӏ пшыхь зэхуэмыдэхэр, махуэшхуэхэр, къыщалъхуа махуэхэр, тхьэлъэӏу пшыхьхэр. Атӏэ девгъэгупсысыт. Тхъумэфауэ ди лъэпкъым и хабзэ дахэхэр тхьэлъанэ тщӏы хъуну пӏэрэ? Хъан-Джэрий итхат мыпхуэдэу, Адыгэхэм я хабзэ псори зытращӏыхьыр напэм и къабзагъэращ. Ар пэжщ, ди нобэрей гъащӏэмрэ ди блэкӏамрэ зэдгъапщэу нэхъыфӏыр къыхэтхмэ нэхъыфӏкъэ? Зэманым псори тедмылъхьэу, щхьэж хуэщӏэр тщӏэуэ дыпсэумэ, дауи нэхъыфӏщ. Псалъэм папщӏэ, Шэрдийхэ Маринэ Тыркум щыпсэу адыгэхэр тхылъым деж щетх. Думэныщхэ Аулэдин Кабардинка ансамблым и художественнэ унафэщӏу щыта щӏалэр Тыркум щыӏэ Ашэмэз щӏалэгъуалэ къэфакӏуэ гуп къызэригъэпэщауэ мэлажьэ. Аулэдин къафэми, тхыдэми, бзэми хуегъасэ ди лъэпкъэгъухэр. Ар зыпылъыр бзэр яригъэджыжу, зэрыадыгэр къаригъэщӏэжынращ. Цӏыкӏухэм щыщӏэдзауэ илъэс хыщӏым нэс и ныбжьхэр бзэм, тхыдэм и дерсхэм къокӏуалӏэ Аулэдин и деж. Абы езым и ныбжьэгъуу Алътдокъуэхэ ӏэтэ жоуэ зы щӏалэ гуэрым гъуэбжэгъуэщ псалъэр щригъэтхам ар зыуэ гуфӏэти, Е зиунагъуэрэ къикӏри пщӏэуэ икӏи къэппсэлъыфу икӏи птхыуэ абы нэхъ лъапӏэ мы дунейм тет жиӏэу сабийм хуэдэу иригуфӏэт бзэр зэриджыжыфым. Аулэдин тхылъ етх лъэпкъым и бзэм, и тхыдэм теухуауэ. Нобэ дэ ди щхьэ ӏуэхухэм даблэплъыкӏыфу щытыгъамэ, ӏутӏыжхэ Борис зэрыжиӏауэ, къэтлъагъунут мы зэманыр псом хуэмыдэжу дэркӏэ зэрышынагъуэр. Борис етх, Илъэс мин бжыгъэкӏэ зэӏэпахыурэ фи деж къэса лъэпкъ мафӏэр ужьыхыу мы дунеижьым хамэгу-хамащхьэу фыкъытенэнкӏэ зэрыхъунур. Абы иригузавэ адыгэпсэ бжыгъэншэм къабгъэдэкӏыу нобэ сыныфщӏоджэ, адыгэхэ. ӏутӏыж Борис и усэр. Уэу, си лъэпкъ мащӏэу гущӏэм щызгъафӏэ, зи фӏыр зи ӏейхэм къысхугуэмых. Зэм хыбоӏэт уэ си гур мы уафэм, зэм щӏыкъатиблкӏэ гугъэр йодзых. Я нэхъ лӏы ӏущу зызылъытэжхэм уи кӏуэдыжыныр яфӏэӏэмырщ, игъуэ нэмысу ущӏэзылъхьэжхэм я щхьэщыӏукӏыу вжызоӏэ мыр. Зыхэдывгъалъхьи щымыӏэ лӏыгъэ, дыкъыщӏэвгъэкӏхэ зэрамыгугъэу. Зэрамыгугъэу дыкъыщӏэвгъэкӏи, ӏуэхугъуэ инхэм дащӏэвгъэтаджэ, къахэдывгъэхи дерс ди блэкӏахэм къэкӏуэнум лъэчу дыхэвгъэбакъуэ. Адыгэбзэмкӏэ районым и методобъединениер дзыхь къызэрысхуащӏам и фӏыщӏэкӏэ, сэ си насып къихьащ ди егъэджакӏуэ куэдым я дерсхэм сщӏэсыну. Абыхэм я лэжьэкӏэм хужысӏэфынур зыщ. Пщӏэ ин хуэфащэщ фи гуащӏэм, ди егъэджакӏуэ лъапӏэхэ. Хасэм къыбгъэдэкӏыу гулъытэ къыфхуезгъэщӏыну сыхуейт Къэбэрдейми Адыгейми я адыгэбзэ дерсхэм фыщӏагъэсыну, я тхылъхэри зыӏэрывгъэхьэфыну фхузэфӏэкӏыну. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Куржыхэ Тамарэ къытхузэригъэпэщат къуэш республикэхэм адыгэбзэмкӏэ щезыгъаджэм Я зэӏущӏэ гъуэзэджэ. Нобэ, ноби сигу ихужкъым къэбэрдей сабийхэм я псэлъэкӏэр. Сыту фӏыт лъэпкъищри зэ дызэхуэзэтэмэ, зи мыхъуми дызэрыубыдыжынт, ди газетищым я журналистхэр абыхэмкӏэ щапхъэ ирикъукъэ? Лъэпкъыбзэр егъэджынымкӏэ и гупсысэхэмкӏэ къыддэгуэшащ Хьэбэз курыт еджапӏэм адыгэбзэмкӏэ щезыгъаджэ Акъ Софье. Зэхызох сэ жаӏэу анэ дыщэ. Узыпэсщӏыр дыщэр армыра. Узыпэсщӏыр гъащӏэ уэ ӏэфӏыщэщ. Гъащӏэм и къежьапӏэри уэращ. Гъащӏэ гъуэгум уриакъыл бжьыфӏэщ. Ди щӏэиным хуэдэу убыныфӏэщ. Анэ псалъэ гуапэ уи цӏэ закъуэм. Сфӏощӏыр дунеишхуэм зыщӏигъакъуэу. Сэ уи нэгу зэлъахэм содэхащӏэ. Уи щхьэц тхъуахэм щхьэщэ яхузощӏ. Си анэ къурехъулӏэ уи гуращэр. Утетыхукӏэ мы дуней дахащэм. Зэхызох сэ жаӏэу анэ дыщэ. Узыпэсщӏыр дыщэр армыра. Узыпэсщӏыр гъащӏэ уэ ӏэфӏыщэщ. Гъащӏэм и къежьапӏэри уэращ. Си анэ къурехъулӏэ уи гуращэр. Утетыхукӏэ мы дуней дахащэм. Дыгъэ хуэдэу къытхуепсу уи нэпс къемыхыу адыгэ лъахэ. Жьыбгъэм къыздихьу шыпсэу насып мыужьыхыу адыгэ лъахэ. Ори дайдэ райдэ махуэщӏэм хъуэхъур къыхэдывгъадзэ. Ори дайдэ райдэ фӏыгъуэр къыдэхъуу лъэпкъыр тхуэбагъуэ. Шабзэу лӏыгъэр зыхэту бэшэчыр къуэлъу адыгэ лъахэ. Хабзэр зи гупсэ къуэпсу нэмыс зыхэлъу адыгэ лъахэ. Ори дайдэ райдэ махуэщӏэм хъуэхъур къыхэдывгъадзэ. Ори дайдэ райдэ фӏыгъуэр къыдэхъуу лъэпкъыр тхуэбагъуэ. Ори дайдэ райдэ, и дайдэ райдэ, и дайдэ райдэ. Ори дайдэ райдэ, и дайдэ райдэ. пэжу нэшэсыжыну адыгэ лъахэ. Зи щӏыр зыгъуэтыжыну, лъабжьэр кӏыжыну адыгэ лъахэ. Ой, дайдэ-райдэ, махуэщӏэм хъуэхъур къыхэдывгъадзэ. Ой, дайдэ-райдэ, фӏыгъуэр къыдэхъуу лъэпкъыр тхуэбагъуэ. Ой, дайдэ-райдэ, дайдэ-райдэ, дайдэ-райдэ. Ой, дайдэ-райдэ, дайдэ-райдэ, дайдэ-райдэ. Ой, дайдэ-райдэ, махуэщӏэм хъуэхъур къыхэдывгъадзэ. Ой, дайдэ-райдэ, фӏыгъуэр къыдэхъуу лъэпкъыр тхуэбагъуэ. Ой, дайдэ-райдэ, махуэщӏэм хъуэхъур къыхэдывгъадзэ. Ой, дайдэ-райдэ, фӏыгъуэр къыдэхъуу лъэпкъыр тхуэбагъуэ. Фэ федэӏуащ Акъылыр уасэншэщ, гъэсэныгъэр гъунэншэщ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Thank you.